Ayo dukung terus channel Grup Pengajian Muhammadiyah Gowa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pertama-tama dan yang paling utama adalah kita senantiasa mengembalikan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massing maeki ampoterangi sikamma pammuji pappala' sukkurutta. Nasaba' ri anne wattua, Allata'ala massing nasareki sikamma jaina nikmat pappinyamang, terutama anjo nikanaya nikmat iman, nikmat Islam kaminang malompo. Ganna' ruana sallang pappasalama' mange ri junjungang Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Na'bi niutusu' mange ri tompo'na anne linoa a'jari conto pamminawangang, suri tauladang, sekaligus sebagai rahmatan lil alamin mange ri ikambe ngaseng nikanaya umat Islam terkhusus. Jamaah salat maghrib yang insya Allah tunipakala'biri'na Allata'ala. Sebelum dimulai pengajianta, akkuta'nanga' rong. Punna bahasa Mangkasara', bahasa Indonesia kerea kingai? Bahasa Mangkasara', iya. Nipakuta'nang memangi. Punna nikana bahasa Inggris, nakusare peng bahasa Inggris. Ibu-ibu ka ri boko, alhamdulillah, banyak juga jamaah ibu-ibu. Jari anne nanirampe-rampe bangngia passala'na haddese'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari, kuulangi, haddese'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uru-urunaya, apaka anjo nikana haddese'? Anjarang pertama, apa anjo nikana haddese'? Punna nakana tu panritaya, "Al-hadis huwa ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam," sikamma anu battua ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, apakah berupa perkataan, au fi'lin, atau perbuatan, au taqririn, atau diamnya Nabi tanda setuju, au sifatin, yareka sipa'-sipa' anjelaskangi tallasa'na Na'bia, apakah bentuk rambutnya Nabi, wajahnya Nabi, antekamma bukkulenna Na'bia, tampara'na Na'bia, au sifatin, itu semua mencakupki nikanaya haddese'. Jari teantu bawang nikanaya kana-kananna Na'bia. Contoh, angngapa naterjadi injo nikanaya perbedaan pendapat? Se'remo contoh. Anjo nikanaya takbiratul ihram, punna nassambayangki, nia' a'gena barambannaji naangka' sintuju. Nia' pas kirunganna anne anrong limanna tolinna, telapak. Ngapa naterjadi perbedaan? Karena anjo Na'bia nia' hadis fi'liyah, hadis perbuatan. Na'bia tena napaui, mingka nagaukangi. Jari ri wattunna anjo Na'bia nagaukammo anjo sumpaeng sambayanga, para sahabat yang bersama dengan Nabi, nacini'mi. Ah, nia'mo ampaui. Kuciniki Na'bia sambayang, batena takbir runganne limanna, leko' tolinna anjo limanna. Yang lain melihat dengan perspektif yang lain, nakana, "Kuciniki Na'bia sa'gennaji salangganna." Jadi, hadis fi'liyah, hadis yang Nabi lakukan, gerakkan. Nia' todong antu hadis takririyah. Kereang anjo nikana hadis takririyah? Jari, sebelum antama' ri materi hadis, hadis takririyah, iami antu se'rea sahabat nagaukangi se're amalan. Na'bia tena le'ba' nagaukang. Mingka Na'bia sannangji, tena nalarangi. Berarti setuju Na'bia ri panggaukanna sahabat. Ka antekamma rumusna? Tidak mungkin sahabat melaksanakan perbuatan yang mungkar, larangan, nampa Na'bia tena nategurki. Mustahil. Punna nia' se're sahabat anggaukang se're larangan, pasti Na'bita nategurki, "Sala injo, kammanne baji'." Tetapi takririyah, contoh, nia' se're wattu Na'bita berkunjung ke rumah sahabat yang lain. Maka nitoanami injo Na'bia ri sumpaeng. Nitoanai beserta dengan tamu yang lain, para sahabat. Ri wattunna nitoana, naciniki injo ri sumpaeng pattoanana biawak. Apa injo bahasa Mangkasara'na biawak? Padalle'. Nitoanai padalle' Na'bia. Para sahabat makan, Na'bia tena nakanrei, mingka tena nalarangi. Berarti hukumnya biawak halal. Meskipun Nabi tidak makan, karena andaikan haram, Nabi akan tegur. Nabi tidak makan karena tidak selerai, ringi-ringiki, jijik. Tetapi hukum dasarnya halal karena Nabi tidak larang sahabatnya makan. Itu artinya hadis takririyah. Sannangji Na'bia nasare ising mingka tena nagaukang ia. Jari panggaukanna sahabatka, Na'bia tena nagaukangi mingka nasannangi, nasetujui, itu juga hadis. Hadis takririyah. Jari ri anne bangngia, tentu bawang haddese' nakana, contoh, sinampe' nibahas. "Innamal a'malu binniyat." Na'bi angkanangi injia, sikamma panggaukanga battu ri niaka, Na'bi angkanangi. Hadis qauliyah, hadis perkataan. Nia' tong panggaukang, nia' tong sannangji sahabat anggaukangi. Jari sannang tu luasna nikanaya haddese'. Jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nanirampe-rampei hadis dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah. Jari, ada 42 hadis, kita akan bahas dua atau satu hadis pada kesempatan ini. Hadis yang pertama itu berkaitan dengan niat. Kurampe rong pakaramulaya. Hampir semua kitab-kitab hadis atau kitab-kitab fikih maupun kitab-kitab yang lain, uru-uru nirampe antu bab pertama berkenaan dengan niat. Niaka, Bu. Angngapa nakamma? Karena parallu injo ri sumpaeng nikana niat. Assambayangki a'niatki, a'jakkaki a'niatki, dan segala bentuk amalan kita diawali dengan niat. Angngapa na selalu niat di awal? Karena anjo sumpaeng niatka a'jari pondasi. A'jari pondasi antekamma kassa'na sumpaeng panggaukanta. Gassingka sala niatki, natabami injo ri sumpaeng haddeseka. Hadis yang pertama tentang niat. An Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, se'rea sahabat Amirul Mu'minin niarenga Umar bin Khattab berkata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Nakanai Umar, kentara jinne, kentara jinne langngere'. "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Nakana sahabatka niarenga Umar, "Kulangngereki Na'bia angkanangi." Kata injo ero' bahasa Mangkasara', "Innamal a'malu binniyat." Sikamma amalanta itu tergantung battu ri niatta. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Siagang sikamma pa'balasa' battu ri amalatta itu tergantung dari niat. Jari injo pertama, paralluna niatka. Natekankangi sikamma amala', balasanna amalatta tergantung dari niat. Jadi tergantung dari niat. Eroki assambayang karena mungkin pappuasangi, rajingi sambayang. Niatnya karena bulan Rumallang. Teai niatnya karena Allah Ta'ala. Jari bulan Rumallang tiba-tiba rajing assambayang. Assulu' Rumallanga tiba-tiba kuttu sambayang. Jari injo talakkona saberu-beruna, songko'na saccilla'-cilla'na. Ka Rumallang pi seng nanisungkei. "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa man kanat hijratuhu," anne makatalluanne. "Wa man kanat hijratuhu lidunya." Inai-naiannamo hijrah, a'lesso' mange ri anu dalam kondisi yang kurang baik ke kondisi yang lebih baik karena alasan dunia. "Yusibuha awimra'ati yankihuha." Yareka nia' tujuanna maraeng, iami antu anne haddeseka berkaitan dengan Ummu Qais. Eroki ninikkai anjo Ummu Qais. Nia' se're bura'ne, eroki minawang hijrah siagang Na'bia, mingka teai tujuanna karena Islam, tujuanna karena nia' bai'-baine nangai, ero' nabuntingi. Berarti ada U di balik B, ada niat terselubung. Ero'ji minawang a'dakwa ri Na'bia, ero'ji minawang hijrah, mingka tujuanna adalah Ummu Qais. Eroki nabuntingi. Nakana Na'bia, "Fa hijratuhu ilaihi." Maka hijrahnya itu teai karena Allah Ta'ala siagang Na'bia. Mingka anjoji sumpaeng dunianaji nagappa, nagappa tonji, mingka teai ahera'na. Hadis ini diriwayatkan oleh, rawahu Imam Al-Muhaddisin Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari wa Imam Muslim. Jadi, ruang riwayatkan Imam Al-Bukhari siagang Imam Muslim sama-sama dalam kitab sahihnya. Pertama, bagaimana penjelasan ini hadis? Jari anjo ri sumpaeng, Bu, Pak, dalam melaksanakan sikamma tallasa' katallassanga ri tompo'na anne linoa, paralluki angkuattiang injo sumpaeng niatka. Karena kapan runtu niat, niat melenceng, atau niat salah, itu bisa merusak atau mempengaruhi kualitas ibadah. Contoh, contoh jinne. Anynyumbangi ri masigika, napantamaki sumbanganna. Napauangi pengurus masjidka, 1 juta, sampaikan hamba Allah. Nalangngeri arenna sa'bu, Juma', 1 juta hamba Allah. Nako'biki tetanggana, hamba Allah injo, nakke injo nisa'bu, nakke injo nisa'bu. Berarti ada indikator niatnya melenceng. Apa injo niatnya melenceng? Eroki nikana, eroki nicini', eroki nilangngere', eroki niasseng, ero'naji nikanang-kanang ri rupa tau, na'gau' baji'. Hati-hati, niat yang salah panraki amalatta. Jari iamintu kukana ri sumpaeng, hampir semua kitab-kitab, buku-buku tu panrita riolo, pertama nitulisi anjomi sumpaeng niatka. Jari niatka parallui nibersihkan, disucikan, niluruskan. Nia' ulama, Al-Qadhi Iyad, salah seorang ulama mengatakan, "Al-amalu li ajalin nasi syirkun." Anggaukang se'rea amalang dengan niat ero'ji nicini', ero'ji niasseng rupa taua atau aganna, yareka tetanggana, adalah syirik. Contoh, kusareki contoh. Anne bangngia niaki Pak Desa mae sambayang mangngaribi. Ternyata ibu-ibuka ri boko, ijai ibu-ibu. Nakana, "Mae anne sambayang mangngaribi, niaki Pak Desa, ammuko nia' pembagian bansos." Tujuannya adalah eroki nicini' ri Pak Desa. Hati-hati. Nakana Al-Qadhi Iyad, "Al-amalu li ajalin nasi syirkun." Anggaukang se're amalan yang seharusnya ditujukan kepada Allah. Karaeng Ta'alaji patang jari sumpaeng pakkusianta. Mingka niat maraeng nitujukan selain Allah adalah syirik. Apa injo syirik? Appa'rua ri Allah Ta'ala. Makarua, tarkul amali li ajalin nasi riyaun. Meninggalkan, nipilari se're amalan kewajiban gara-gara teaki nacini' rupa tau adalah ria. Contoh, le'baki sambayang mangngaribi, nia' sambayang sunna ruang rakaat, ri boko nia' paccama, naissengki, nia' tommi Pak Desa. Akhirnya kita tinggalkan itu salat dengan alasan, "Nacinika sallang paccama, nacinika sallang Pak Desa," na nakana seng, "Apparaki seng kelakuan baik, eroki seng niasseng." Meninggalkan amalan dengan alasan itu adalah ria, ero' nikana. Jari anne sikamma ta'balik injo pemahamanna. Meninggalkan amalan gara-gara ero' nikana, tea ma'rung nakke angngerangi sumbangang mae ri masigika. Membarpi supaya jajiangangi sike'de' na denganui ba'leang. Hati-hati, ria. Siapa yang mengatakan? Al-Qadhi Iyad dalam kitabnya. Tarkul amali li ajalin nasi riyaun. Kemudian, Jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tiga hal parallu niperhatikan dalam amalan. Ada tiga hal. Untuk sempurnanya amalan, pertama, perhatikan niatnya. Contoh, nanggaukangki sambayang, ternyata beru nya'ringki, kurang fokuski, langsung jaki penne' lima. Kurang sadar niat, gagal di niat, tidak jadi. Yang kedua yang perlu diperhatikan adalah cara melaksanakan amalan itu. Dan yang ketiga adalah tujuan. Jari, se're amalan nampapi sempurna punna baji' nia'na, baji' gaukanna anjo amalanga, tata carana assambayangi, mingka maraeng batena takbir, lari naiki limana tallu, yareka tena sesuai rukun. Berarti bagus niat, salah cara, gagal amalan. Bagus niat, bagus cara, lain tujuan, salah amalan. Jari tallunji niperhatikan punna amalan ri sumpaeng untuk sempurnanya amalan kita. Kemudian hadis makarua di Arba'in An-Nawawiyah. Hadis yang diriwayatkan oleh Umar ibn al-Khattab. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal. Nakana sahabat kaniarenga Umar, "Bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Jari anne sejarah, kisah nacarita. Se're wattu ammempo-mempoi sahabatka siagang Na'bia ri se'rea majelis. Ammempo-mempoi. "Idz thala'a 'alaina rajulun." Nampa nia' mangkamo anjo bura'-bura'ne battu, ambattui Na'bia, ambattui sahabatka. "Syadidu bayadhi tsiyab, syadidu sawadi sya'ri." Bajunna seng baju kebo', tangkasa'. Nampa uyu'na sanna' le'lenna, sanna' tangkasa'na. "La yura alaihi atharus safar." Tena tanda-tanda tau battu jappa bela anjo sumpaeng. Jari tena tanda-tanda, tangkasaki, cilla' uyu'na, biasana punna nikana musafir, mungkin ada bekas-bekas battu jappa bela, mingka tena, manna songo'-tassongo'. "Hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nampa langsung ammempo ri dallekang Na'bia. "Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi." Ammempona ri dallekanna Na'bia, anjo pung tau ri sumpaeng, naparapaki kalantu'na siagang kalantu'na Na'bia. Jari injo sahabat kalannasaki, "Ih, inai antu nabarani kamma?" Langsung sulengka dallekanna Na'bia, nampa naparampa kalantu'na dallekanna Na'bia. Massing kalantu' rapa'. Nampa nakana ri Na'bia, "Akhbirni 'anil Islam." "E Muhammad, poanga anjo apa nikana Islam?" Najawabmi Na'bia. Siapa rukkunna Islam anjo, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Annang di? Rukun Islam? Annang. Annang lima? Annang di? Oh, lima ya, lima. "Akhbirni 'anil Islam." Nakanamo Na'bia, "An tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah, wa ita'iz zakah, wa shaumi Ramadan, wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila." Lima anjo sumpaeng nasa'bu Na'bia. Nipauammi rukun Islam ri Na'bia, karena tau battu-battuji mae, tena niassengi, tena niassengi kabuntulanna. Nampa le'ba'na najawab Na'bia, appiali injo tau kuta'nanga, nakana, "Qala sadaqta, wahai Rasulullah, benar minjo." Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Lannasaki injo sumpaeng sahabatka. Nakana, "Ia tonji kuta'nang," nampa ia tonji angkana cocokmi. "Ih, apa ero'nu?" Akkuta'nangi ri Na'bia, "Apa anjo nikana Islam?" Le'ba'na nijawab, nakana cocokmi. Jari nakana sahabatka, "Ih, ia tonji kuta'nang, ia tonji angkana cocokmi." Berarti naissenji. Nampa kuta'nai makaruai seng. "Fa akhbirni 'anil iman." Wahai Rasulullah, kipauang tonga apaka anjo nikana imang, rokkonna imanga? Jari anjomi dasarna anjo rokkong imanga. Lima di? Annang? Oh, annang. Rukun iman ada enam. "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi." Le'ba'na nipoang anjo ri sumpaeng rukkonna imanganna, nakanamo seng, "Qala sadaqta, wahai Rasulullah, cocokmi." Ih, palanna'-lannasaki anne sumpaeng, appalanna'-lannasaki anne pung tau. Ia kuta'nang, nakanamo seng cocoki. Maka tallu, nakana, "Fa akhbirni anil ihsan, wahai Rasulullah. Kipoanga apa nikana anjo sumpaeng ihsan?" Akkuta'nammi seng, pintallumi anne kuta'nang pung tau. Kipauanga apa nikana ihsan? Nakanamo Na'bia, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Anrinni minne assinna agamaya, assinna tappaka. Ngapa nanikana assinna tappaka? Nakana anjo Na'bia, "Sombai Allata'ala seakan-akan engkau melihat Allah. Fa illam takun tarahu," mingka kiassengi ke'nang, kiassengi jama'ah, angkanaya tidak mungkin kita melihat Allah. "Fa innahu yaraka," mingka Allata'ala antu senantiasa melihat kita. Angngapa nakana Na'bia kamma anjo ri sumpaeng? Nasaba' punna sambayangki, punna puasaki, punna a'zakkaki, yareka punna assidakkaki, nampa seakan-akan Allata'ala nacinikki, berarti ngapa ibadata? Seriuski. Contoh, tenaki ngerang SIM naung, jalang poroska, nia' polisi. Batia tantu nganu pakamma anjo, seakan-akan sanna' mantong seriusta. Polisi jinjo. Anne haddeseka nakana punna sambayangki seakan-akan nacinikki Allata'ala, yareka kiciniki Allata'ala. Kemae punna biasa kale-kalena sambayang, de lari peloroki. Yareka punna pattaraweang nakana kemae nia' masigi. Anjo tettereka. Tena namae sambayang, namae balapang. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Kisombai Allata'ala seakan-akan kita melihat Allah. "Fa illam takun tarahu." Tena mantong antu nakkulle nicini' Allata'ala. "Fa innahu yaraka." Allata'ala nacinikki. Nakanami seng ri sumpaeng tau kuta'nanga, "Qala sadaqta." Cocoki. Ih, pakalanna'-lannasa' memang tau inne. Akkuta'nangi, nampa nakana cocoki. Berarti nates jaki. Makappa' akkuta'nammi seng. Nakana ri Na'bia, "Fa akhbirni anis sa'ah." Wahai Muhammad, kipoanga anjo wattunna allo kiamaka. Jo. Tamba mae, tamba nisare kesempatan akkuta'nang, tamba sarringi pakkuta'nanna. Sumpaeng rong Islam, iman, ihsan. Makappa' nakana, "Fa akhbirni anis sa'ah." Kipauanga angngapapi nampa akkajariang anjo allo kiamaka. Nakanamo Na'bia, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Tena anjo ri sumpaeng tau kuta'nanga, naassengangai na tau nikuta'nanga. Jari nibaleki ri Na'bia, "Kanuassenganganji antu kapanna daripada inakke." Jari na kade tau akkuta'nang, "Ngapai? Kutaba tongko. Gassing kanuassenganganji daripada inakke." Jari nakanamo, "Qala an amaratiha." Punna paeng kamma antu Rasulullah, ka tena kunggappa pakkuta'nangku anjo ri sumpaeng tanda, siapanna na kiamat, punna kamma antu tanda-tandanamo, tanda-tandanamo kiamaka. Nakana Na'bia, apa tanda-tanda pertama nakana Na'bia? "An talidal amatu rabbataha wa an taral hufatal uratal alata ri'a'as sa'i yatatawaluna fil bunyan." Tanda pertama, apa nakana Na'bia? Alusu'na bahasana. Ketika orang tua melahirkan tuannya, apa anjo maksudna? Ketika orang tua melahirkan tuannya. Apa anjo maksudna, jamaah? Tau kurang ajara' ri amma'na, tau kurang ajara' ri bapa'na. Punna nia' ana'-ana' kurang ajara'mi ri bapa'na, nasempa'mi. Injo sumpaeng nakana haddese'. Ketika orang tua melahirkan tuannya, berarti merajalela minjo nikanaya kurang ajara'mi ana'-anaka. Tenamo napassiriki ana'-anaka ri toa-toana. Tidak bisa menghargai, kana-kananna ma'risimi, panggaukanna ammaccaimi nyawa. Tanda-tanda pertama nakana Na'bia. Siagang apa poeng? Tau tena make sandala', tena make baju, seakan-akan anjo makna interteks anjo ayatka. Orang yang tidak paham agama, mingka seakan-akan pahamngi ri agama. Maksudna apa? Sesat dan menyesatkan. Contoh beng katte. Panraki motorta, kierang kemai. Bengkele kata, Tidak mungkin kierang mae ri klinika, dottoroka. Yareka garringki, tabaji-bajiki pakkasiatta. Kira-kira eroki mae ri bengkelka paressa. Salai di, tidak sesuai dengan porsinya. Banyak hal-hal yang terjadi sekarang. Tiba-tiba tallungallo pesantren kilat, langsung jari ustaz. Tiba-tiba nampapi ruang bangngi Sabtu Ahad praktek, tiba-tiba ahli ibadah. Hati-hati. Anjomi ri wattua sehingga umat, anjo ummatka kewalahangi, katiba-tiba tidak sesuai dengan ahlinya. Yang kedua, banyak orang dalam hadis itu, banyak orang yang berlomba-lomba membangun bangunan tinggi. Apa maksudnya? Massing napattoangi kalenna. Tenamo napacciniki sari'battanna, tetanggana, ero'-erokammi. Tenamo nakompak. Inakke pore tonja, inakke siratang tonja. Anjo baranga kabaranna tonji nini'. Mulai minjo. Artinya apa? Jaimi pa'beserang, massing ero'mi nikana. Qala falabistu maliya. Le'ba'na minjo ri sumpae kuta'nang tanda-tanda allo kiamat, a'lampami injo taua. Tenamo niciniki kemae, a'lampami. Belami lampana. Akkuta'nammi Na'bia. Massing lannasaki sahabatka ri sumpaeng. Akkuta'nangi nampa nakana cocoki, akkuta'nangi cocoki. Injo tau akkuta'nang. Qala, "Ya Umar, wahai Umar, atadri manis sa'il?" Kiassengi injo ri sumpaeng kuta'nanga Umar? Nakanamo Umar, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Sitojeng-tojenna antu Allata'alaji siagang surona, rasulna lebih mengetahui. Nakanamo Na'bia, "Atakum yu'allimakum." Qala, "Fa innahu Jibril, atakum yu'allimakum dinukum." Anjo ri sumpae kuta'nanga Islam, iman, ihsan, allo kiama', yareka tanda-tandanamo, iami anjo ri sumpaeng Jibril, battu ampauangki agamaya, ampakasingaraki injo agamaya. Jari nia' antu tokkuta'nang, ciri-cirinya teai bawang karena tena naissengi. Nia' tokkuta'nang, ero'ji napassincoco', yareka ero'ji, misal, akkuta'nanga ri Pak Ustaz. Ternyata kuissengi pakkuta'nanga, mingka eroka punna Pak Ustaz napauangi jama'ia. Ja, Pak Ustaz naissengi, nakke kuassengi. Akkuta'nanga tentang apa itu Islam, supaya napakasingaraki ri kelompok majelis, haruski bertanya seperti itu. Itu bentuk pertanyaannya Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadis yang kedua di Arba'in An-Nawawiyah. Jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, a'jari poin penting injo ri sumpaeng pakkuta'nanna Jibril setelah poin niat. Anjo agamaya rua paralluki. Paralluki antallassi ibadah-ibadah atau hubunganta kepada Allah. Yang kedua, paralluki ampakabajiki hubunganta mange ri paranta rupa tau. Kammanjo ero' nitekankan. Katte antu Mangkasaraka, biasanya antu kana-kana kodi nilangngere'. Apa anjo? Pore sambayannaja. Pore baji'naja barajama, misalnya di, baranna tau nakana baranna, tingkasa'na tau na muru'na bangka, dan lain sebagainya, tampa'na tau napa'bakka kiri kanang, pore sambayannaja. Karena agama ini, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Tanda-tanda tau bajika sumpaeng pakkusiang sambayanna, punna ta'lappasa'mo battu ri panggaukang kodia. Jari teaki sambayang asalang, mingka suro pakabajiki sambayanna. Yareka teaki kana te'mako sambayang intu, teaki. Assambayangi lagi nakammanjo. Maka yang perlu kita perbaiki adalah anjo ri sumpaeng bentuk sambayanga. Mungkin demikianlah, mungkin ada pertanyaan 5 menit sebelum Isya. Hadis. Kalau Al-Quran jelas, semuanya sahih, bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bagaimana posisi hadis? Siapa yang harus diikuti? Ya, saya katakan bahwa punna nia' se're pakkuta'nang, yareka nia' se're haddese' battu ri katte, akkuta'nangki ri ahlinya, anjo ri Al-Qur'anga. Akkuta'nangki ri tau ngassenga atau tau niaka pangngassenganna terkait hal itu. Bagaimana dengan Sahih Al-Bukhari dengan Sahih Muslim? Hadis-hadis yang termuat dalam kitabnya Sahih Bukhari dan Sahih Muslim itu semua sudah sahih. Jadi tidak diragukan lagi kualitasnya itu. Kemudian, janganki langsung ambil, jangan sampai ada tulisan langsung nakana Sahih Bukhari. Ternyata tena injo ri hadisena Sahih Bukhari. Kan bahayami. Bahayami juga mengakses kantor ri Google misalnya. Dengan modal Google langsung Sahih Bukhari, janganki. Karena kita khawatirkan gassingka nia' tau sengajaji nacantumkan Sahih Bukhari, padahal bukan Sahih Bukhari atau Sahih Muslim, ternyata kiamalkan tommi. Kemudian, saya perjelas dulu. Jangan dikatakan bahwa selain Sahih Bukhari tenamo kiallei. Ragu juga itu, keliru juga kalau begitu. Kitab ulama-ulama yang menyusun kitab hadis anjo sento pore, sento pore hafalanna, tassikaliji nabaca nahapalmi. Ikatte manna pun tassiallo nibaca tenapa nihapalki. Ia tassikaliji nabaca nahapalmi injo anua. Pamati kassa'na anjo ngahapal. Sunan Abi Daud. Itu Sunan Abi Daud bukan berarti injo Abi Daud jai doif. Sunan Abi Daud namanya juga sunan. Kitab itu disusun berdasarkan bab-bab fikih, niat, salat, puasa, nasusun kamma injia. Jadi fokusnya beda. Punna Sunan Abi Daud fokus di fikih penyusunannya, namanya juga sunan, sunnah. Kemudian, Bukhari Muslim, Sahih Bukhari Muslim, dia fokus merangkum semua hadis-hadis sahih. Jari memang beda fokuski. Tetapi dalam kitab Sunan Abi Daud dan sunan-sunan yang lain, An-Nasai, At-Tirmizi, Ibnu Majah, Musnad Ahmad bin Hambal, Sunan Ad-Darimi, itu semua yang inji sahih ya. Tetapi dia tidak pilih, ada yang dhaif dia kasih masuk. Tetapi apakah Sunan Abi Daud atau At-Tirmizi dan yang lainnya tidak tahu? Naissenji kana sahih, dhaif kinjo hadiska. Naissenji. Ngapa napantama? Sekali lagi, dia susun berdasarkan bab-bab fikih. Fokusnya di bab-bab fikih dia susun. Anjo, jari anjo sumpaeng ulama-ulama seng tau heba'. Kemudian, antekamma cara praktis angisseng injo kana sahih anjo haddeseka. Jari antu haddeseka nia' nikana pentahqiq. Misalnya, tahqiq Al-Albani, berarti Al-Albani le'baki narevisi, bukan narevisi, le'baki nateliti injo haddeseka. Nampa nakana Al-Albani sahih, ambilki, berarti sahih, kiallemi. Areka Abdul bin Baz misalnya, yareka ulama-ulama yang datang belakangan kemudian nateliti injo haddeseka, nampa nia' keterangan sahih, itu berarti sahih. Mingka punna nia'ja ri sekitarta ulama-ulama atau ustad-ustad yang bisa ditanya terkait hal itu, maka kikuta'nammi. Kemudian, cara praktis, anjo sumpaeng haddeseka ruang tunsurnya ero' niasseng. Pertama, nia' nikana sanad. Anjo sanad rentetan periwayatan. Misalnya, haddatsana Al-Humaidi, haddatsana Abdurrahman, an Alqamah, an Ibnu Umar misalnya. Berarti anjo haddeseka battu ri anne, battu ri anne, battu ri anne, battu ri anne. Jari sallo lanta'-lanta' anjo anua sumpaeng informasia. Nampa antama anjo innamal a'malu binniyat. Anjo nikana matan, redaksi. Beda Al-Qur'anga, Al-Qur'an langsung ayat. Ada periwayatan, tetapi periwayatan banyak orang. Jadi, anjo miro sumpaeng haddeseka hati-hatiki, karena boleh jadi teai hadis sahih. Kemudian, yang terakhir, nakana Ahmad bin Hambal, ulama penyusun kitab Musnad, "Bajikangngangi antu sumpaeng hadis dhaifka a'jari motivasi untuk beribadah daripada perkataan ulama." Itu menurut Ahmad bin Hambal. Ngapa nakamma? Anjo punna hadis dhaif, ada kemungkinan bersumber dari Nabi, tetapi tidak memenuhi syarat hadis sahih. Punna perkataan ulama, jelas battu ri perkataan ulama. Yang salah ketika hadis dhaif, kita jadikan atau kita sandarkan bahwa Nabi yang mengatakan, padahal itu dhaif, lemah. Ini jadi masalah sebenarnya. Yareka kanaki, Na'bia angkana, nampa tena piti kana-kanaiki. Misalnya, Na'bia angkana kamma anne bedeng, Na'bia angkana kamma, itu tidak boleh dalam hadis. Sannang tu ketatna. Na'bia angkana kamma anne bedeng. Padahal katte langngere' tonjaki sesuatu yang tidak pasti. Dalam hadis, nakana Na'bia, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar." Siapa yang mengatakan, mengatasnamakan nama saya, kata Nabi, maka hendaklah mengambil tempatnya di dalam neraka." Angngapa nakkana kamma Na'bia? Saking dijaganya itu perkataannya Nabi, saking dijaganya ini agama, karena punna tena nakamma anjo, jai tau piti kana-kanai. Anne lagi ri kamma-kammaya. Sike'de'-sike'de' Na'bia angkana kammanne. Na'bia angkana, nampa tena nakanangi Na'bia. Hati-hati. Itu kenapa dijaganya itu hadis. Sanna' nijagana anjo hadisaka. Mungkin demikian atau masih ada pertanyaan? Ibu-ibu kariboko? Oh, iya, iya, Ustaz. Baik. Pertanyaannya, Pak Ustadz. Kedudukan hadis, "Awwali syahri Ramadan rahmah, wa ausatihi maghfirah, wa akhirihi atqum minan nar." Kalau tidak salah ingat, itu mi hadisnya. 10 pertama bulan Ramadan itu adalah rahmah, pangngamaseang. 10 kedua, 10 sampai 19, 11 sampai 20, itu adalah pammopporo'. Wa akhiri, 10 terakhir adalah pembebasan dari siksa api neraka. Kitab yang kubaca terkait dengan hadis-hadis dhaif di bulan suci Ramadan, hadis ini termasuk di dalamnya. Hadis lemah. Hadis lemah. Jari tena injo nipake ri sumpaeng haddeseka. Dan ini banyak merebak itu di bulan suci Ramadan. Karena punna 10 kammanne, 10 kammanne, 10 kammanne, nia' ngaseng anunna konsekuensinya. Hadis itu hadis lemah. Punna lemah berarti tidak bisa dijadikan hujjah, tidak bisa dijadikan sumber hukum. Sama gitu, "Man faraha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu minan nar." Hadis yang lain nakana minan nairan. Siapa yang bergembira memasuki bulan Ramadan, maka diharamkan baginya disiksa, dimakan api neraka. Hadis dhaif. Hadis. Jari makarua kammanne. Ada hadis dhaif, ada hadis palsu. Beda itu. Hadis palsu itu namanya hadis maudhu. Hadis yang diada-adakan. Punna hadis dhaif, nia' kemungkinan bersumber dari Nabi, tetapi tidak memenuhi syarat. Apakah periwayatnya itu nia' lemah hafalannya, atau kurang jujurki, atau sering berbohong? Ada hadis palsu. Anjo hadis palsu jelas-jelas tidak bersumber dari Nabi. Anu nipare-pare. Anu nipare-pare anjo ammaya, jari beda, palsu, dhaif, beda. Mungkin demikian, di, yang Pak Ustadz tanyakan itu hadis dhaif yang tentang Ramadan itu, tiga fasenya. Nia' inja na pakkuta'nang, ibu-ibu kariboko, waktu, di. Mungkin demikianlah pengajian kita malam ini. Kipammopporanga punna nia' kurang, nia' la'bi. Mudah-mudahan angngerangi pappilajarang, hikmah, barakka', terutama ri katallassanta dalam mengamalkan ajaran-ajaran agamata anne. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dukung terus channel Grup Pengajian Muhammadiyah Gowa.